So, da ni yma yn Hyfenwad Iarfon, fel chi'n gweld, cynhyrchu caws. So, dechreuodd y busnes yn 1938, lle oedd grŵp o ffermwyr at ei gilydd i ychwanegu gwerth i'r llaeth. Erbyn heddiw, da ni'n cynhyrchu yn bennaf hynny cheddar, ond da ni'n cynhyrchu pethau eraill fatha Red Leicester, Caerphilly, a amrywiaeth rili dibynnu pwy di'r cwsmer. Da ni'n derbyn llaeth gan yn aelodau a da ni'n prosesu fo yma yn yr adran gaws. Da ni'n gwneud oddeutu 17,000 o denelli o gaws y flwyddyn yma yn Rhyd y Gwystyl. Mae'r swyddi yma yn reit eang a mae yna gyfleuon yma i ddatblygu hefo'r busnes. Mae'r busnes yn tyfu, da ni wedi dwblu mewn maint yn y 5 mlynedd ola. Felly mae'n bwysig bod gynnon ni bobl sydd yn tyfu ac yn datblygu hefo'r busnes. Dwi wedi bod yn gweithio yma ers flwyddyn rwan, ers graddio mewn gwyddor anifeiliaid yn Mhrifysgol Aberystwyth. A be dwi'n hoffi am y swydd yma yw dwi'n cael mynd o gwmpas y safle, dwi ddim yn sownd yn yr un stafell bob dydd. A ti'n cael cyfarfod efo lot o wahanol bobl a gweithio hyd am ffermwyr. Mae yna dipyn o gyfleoedd mewn y cwmni yma. Nid yn unig mewn gwneud caws, pacio caws. Mae yna o math o beth eraill fel engineering, mechanics, dreifars, labordy. So i rywun ifanc sydd yn chwilio am waith yn y pen yma, does am dwy waith, mae yna lot o gyfleoedd. Mae Hyfenwa wedi cael ei leoli yma yn Penllyn, sef adar gwledig iawn. Felly dwi'n teimlo'n ffodus iawn fy mod i efo swydd yn gymuned lleol Cymraeg, bod fi ddim wedi gorfod symud allan. Fel arfer, mae bobl yn gorfod teithio i Gaernarfon, Bangor i ffeindio gwaith, felly mae'r Hyfenwa yn bwysig iawn o ran gwaith. Dewch chi ymuno ar diwydiant bwyd. Mae o'n gyffroes, dydy ddim un diwrnod yr un peth, a mae'r cyfleon yna i bobl ifanc i ddatblygu ac i symud ymlaen yn ei gyrfa gwaith.